Au norok o video no kisa paya sano nai tongoro di tini khoroksa bukhuk jungni kopak birmani kok kisa norok bwkhari ui khanai naigoro di tamni himma bo belai no tabuk dukho nangjak khoroksa bini manai bini document bai scooty khungsa namani bono suna hinui phiaba kagos potro hwnkhe bebak kisu bini baini baino namani bini bai bo bono hakhulugui tongthogui romani au ani manai se scooty paina naio hwnkhe ani document baino ree siwana hinui hingkhe bini manai bo sai tongo hingkhe bono suwana hinui abo se namani tabuk khe bini manai kharjak tei suliya bini instrument tabuk khe bini bai no EMI suya hinui EMI songbono belai no jala kosto ree tongkha belai no sasti ree tongkha EMI sudi hinui ba tarik rwdi hinui 2 mas wngwi thangkha bini manai kunu kuchu pata kwrwi EMI bo suya aboni bagwi bini bai tabuk teibo jala tekto manui tongkha tongmungno bini manai no nugui tongkhaba norok bini bai no kisa contact khlai kisa sa horjak di bini bai belai no tekto manjagui tongkha bini bai ni contact number ang ani description o ree rwanu norok bobo kisa kwrwngwi kisa kok salai nai di tongmungno nugui tongkhaba norok bono kisa sa horjak di MNS o bukhuk jwk khoroknwi chwla namani khoroknwi chwla baino kaka chwla rok palkhaya hinui bumu peria hinui o chwla bai bo kagwi thangbaikha hingkhe a chwla bo je kaijakmani abo bai bebang no bwsakma masa mankha tai bo bwsak mangnai no bo saichung no puisui charwi tongo kosto ni jorasa teibo kosto khlairwi teibo BL ni jorasa tei BL khlairwi ree rwo bini manai bono tai o scooty paima bo sorkar ni rang bai se paipu borok sorkar ni nog manmani abo bai paijamani last borok 20,000 mamani 20,000 rang bai se borok scooty paimani koitoba tabuk phano 2 mas wngkha bini manai kunu kuchu pata kwrwi yang thwngwi buini nok thwngwi berai chao tongo nwngbo chao tai kisa misa khanamani drugs rok bo nako ID tabuk bo chuwak rok no belai no tongmung chamung hamya hinui sao au o bukhuk jwk kok kwcharmani norok kisa khanai naidi o bukhuk jwk tamo saka haikhe tongmungno norok video no chajagwi tongkha ba like rwdi subscribe khlai rwdi comment khlai rwdi share khlai rwdi ang norok ni takhuk Joel Deborma hambai. Ang tini media rong no mangkha wngkha ani kaisa problem ni bagwi ang maiui wngkha tam bri problem wngkha ani manai ani scooty namani ang bagwi tabo ano scooty ni finance borok showroom bor ano bo reserve khai tongo rangni bagwi rangni bagwi 2 mas ganai daksuya boni bagwi 2 mas wngkha ta hingkhe nini manai tabuk khe nogo kwrwi de bono tam nogo kwrwi ang boi contact o manliya borok thangkha bo kha borok thangkha siya buphuru no haite nog ni tongmani tei buphuru scooty no tabuk khe scooty hingkhai September ni 28 tarik o namani 2023 ni September ni maso 2023 ni September maso scooty nahamani September ni 28 tarik o tabuk to April mas choli tongo dai 7 mas jani choli tongo hingkhe o scooty nahabwi koidin nogo bo tongkha nogo bisi nogo mas kaisa rok tongchina mas kaisa ki kaini rok ngentai tongiya borok thangkha bo norok Darason thangkha korbogo Darason thango ongo darabai hingjago bo thangkha scooty ni nang sunani hingkhe darabai labai raphai di hinui saui acha aboni pore khai amoni pore khai bo sui rohorkha 3 mas মানে loan sui rohorkha ta 3 mas bike ni amoni pore khai tei bo suliya 2 mas tabuk wngkha khe nung tamo nai je ang khe tabuk naio bono jara nugui tongnai rok kisa romoi tong nangthung hingkhai tai bini photo bo ree rwnai mane ani number bo rwnai o jaga ani number o kwrwng nangthung je nungnai rok tabuk khe bo je mane je jaga thangmani nini Darasoni nogo o jagao bo kwrwikha kwrwikha ono jagao thangbaikha ta scooty bo twlangwi thango bo scooty bo bini logi no scooty bo scooty khai nini bugui nahamani scooty hingkhe ani mungni namani tabuk finance ni borok khai nini nogo phaijak ta miya haijak koibar phaijak koibar to haya miya ekbar haikha hingkha khai
Uwasha poro bo sasu gano ko pasta ris me ka ris simi kan to phana ang mane rang di me ho gan kuno man de do no sin yang ke bo sau de di me rang huri mana de di sata rang phori mana de di kang de di kha pasta go ne bongo tabuk nini thani kai sonani moto kun kure ang sunani tabuk nogoro khetam rokhlai mana je ang de ang mane kamrong buni kamrong ma kha kam khayo am hai ke choli tongta ni no ke sa so tong ano kang an bu sabe ke ni tong tei nini ama babu soroke ama ba yang tong ya tong phona ama ba bai hasalta ini mengenai skuting